Hello, this is HAKILO TV again. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed and please do not forget to turn on the notification bell. Today I will be talking about Imam Bakazu Fofana, top Imam in the Gambia. Imam Fofana appealed to President Adama Adam to please forgive Yankuba Baji and co. as reconciliation is the only way forward. to unite gambians iambians mbaɗiolu bakausu fofana tlo motimi yalonko ay hakkili ke president adama barola kayitandala ko ke moti de mi Abe aɓe yamfala yankuba bajila anala mo kotaolmi yalonko yolule muta na el ima fofana atediyamta kala hakili miro fo kayitandi ko toña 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 toñade de, de. wala be kala kuuti mi yalonko aɓe banko sambala mi le mu gambia bankoti imam Bakal kazu fofana atel amata ala mirofo fo atel mi ko albe jubero albe lamoy ro la afna li lamoy hakilola la ale andum fanan ali ala mirofo alla hakil miro ngani ne sodali bi imam bakal kazu fofana tele yon kuma kama banke kayta ni adama barolo ko pro ase yam fanyim molia ngani ne sodali bi this is akilo tv alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah

ani nga mɔɔ jiyi bee alakaara fula la karafulala. a nanaya keeku hɛnni biyaamaa keeku alakeeku koto wali la wa kiri ndin saa kanjo mɔɔfɔwola kanjoro la mo keekuwa de joko kolo nɔfsi bi maakasi ba ta da hiinan mm. ka be kɔndon baangoo bee ka kɔndondo wɔ kere kere bii te nɔɔ karo tilo febuwari 2023.

ka president konto wola ka dambearo anin masakunda anin family be anin ka laitowa ki president daani letaro ka ala fo la o daani ko daani o sumida ka president adamu barro daani anin kubo be tukola momola masakunda kono fom be si sabali nongo komo muda president in ni baara sandu kumba baro. Akira Bala dundɔ danirɔla Maodo le be Mutarim Yakuba ya Baji ana ya la ka jama a mɛ mutata karte faikola two thousand sixteen bini kartoo faikola sa laman akira december twenty nine sama yalamata mansakunda yalamata january ye ya duulu bile ye duulu muta abu wa muta muirukun Yakuba ya Baji.

mọ o jaba o kan eko luwaye soron birei meeda kaso to president adamu boro sundu mba biruwol meeda kaso to jawara kaana yam fota e be ye waatike kaso to le jawara na ta fo a yam fota e be menutaaman bantooma tuta jiye sanji tuta jangirala itaato sanji tantu ta itaato ye be bula o sabula keeta fani a daani ye yaakubo baaji na la kafo bula.

yẹ lumi mudẹ edadẹ kasolo emu okeme fulaifamilisiyato emi mbula wọli diwi yɛ olifana tuma ko mi waramaada mi warabe ko ekuro eti alelupalani bankolokan ka bankolokati ten ko jiyya ya aja mi yoke di ya n l,ayomolubula ndako luwa la esolonde bale ana adi adi ta luwa to luwa ya bula oto sembe sifa ni oseera ni sifa eboola kan okaidanni ya koba baaji nyɛlo k'ebula ya murla ndi mbaale kan mi yedem banko osandiranum fonyokuranum banko bani.

an alaƙar tiyar alifali ulita min siya ra momoan da to n biwo wale siya ra motar saboda ya gbe mu dambe dokan ya yi samba ya yi akidin dita na ayyaki da yi kundokoyi lo ya dabo soron san ji saba 2015 Wakeda keda. ikwai ya soron sanji ji saba inda ya dabo na da kafo. o san ji saba sauran kanulen karconando carzafonad na ke

masala yina taana la sèche mbon ani loir kafara nyoma yee nyuli bula ndo taara fo dole ministère ya sori luwa dabo na alhamdulilah fo baaye président a te fo ma ye wosoro ya ministère ya sori woto ke daanuwa siifale yakub abadi ɲinle si sémédéetani yakub tuori ani ɛ fiiɛ mboolu nda pèsèdant daane nyi misaale siifale mene kera. luwa bango mbolokono lwaso ndola momooko ojalo adekela luna ke dani yakwabanje nafimolmembe kasoto e mudata e bula kei. Kom jada yale koko esmbasanya molme na em muuta anemennu borsa eborsa ja ma joda na na ya mfabeema emmera wa thuulu bang kas soto emmesi yoba bango ebanlo emura na’esolo pojoda masso kweadai.

moment na ne ko nyi ma ke trekire e ma mara e ya nfa la dim je ban ko nya kan ni ye ko ka san be to ba ite mo ra kan ora ka pese on da ni wala anen karo ro be da lu ka ra lamba anen ka solo san na konton solo san na furo furo la ana ra furo masalo solo san den nombanda anasi falo

lunsi ita yee wulu fure ebaadere yeefa ko wulo yebaade ko wulo ba so, e eh, solo sande elanga nio kankan eh, bi abba nkoi afele bii bibaadera ko veliyo o fana kaayanda alaala be dooko kan efere bésolo baade kan ko veliyo kanunto ya baade ko wulu furo solo sande ina lɔya daawo narabula akoo na, na sanji woro woro saana afere solosande baade ko veliyo jaa mɔndo k'o ka mɔ kendo baa de nyaamɛ re le yendialɛl mɔnyi ma yala alalawo jɔɔrɔ a yi mɔ jisɔsumaani a yi mɔnyaajia fila o tɔ ka UDP pati o bee daani a niriba sandena mɔndo baa ye dimnaa doo la a nim tɔɔrɔ mɔndo k'e daani dɔrɔn ka masakunda daani ka president adamu baara o daani santokuma baara a ye sabali yaa koba baaji n'bɛ kase o to a na fɔ e mɔndo yee mbola jabara yaa kere.

Ana na ana afire molo hani yakuba e e etuura nyoro ekka nefa ali na nfire be madoro mi nkira sisitemu olye dunwake ola niwo sisitemu obola yamayi mumaaki hani molo kafunja balitolu yongola sonde mayaja molo emamwomfanyan.

Alóma ako moonyi ee eh, ke molya esondi mosoma ati mounonzi kamufwari jẹ amutuunya ati ngeri taamu bango rigambi ati kubo kakuru kooka muudu nkuuro sisitemu obutale eto eboyete emamboi.

kala suwalu kɔnɔ nii ye den kundi keno do ani baade keno do alamira duma keno ban kaso kɔnɔ kata nin nambaro man ka mɔsi kaso kɔnɔ alamaa bee kiisara fanna kata wande kata alamaa kiisara ban ko doonokana kata kana nambaro wato ma ala barika alama ke kɔndon sankutora ke kɔndon sanwola baipeli sanwa sanwola ani ke daani yaako baaji nala kɔrɔfɔ ke bula. Komi nko yaa siifa k'enyaame k'ale adaabo n'oyuripi kɔndonni solo sandire sanwula anaana baado la anenka solo sandire famire bee kɔndon ni sanwula l'adaabo yin komo misusuma arambato y'an yun baado yiyan n nako wulo funu hɔ alanga nyɛ bedi aga mbimba abaado la k'o belyewo.